Ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Ma kullu ifulkin ɣ wawal amzwaru, ad t-igan taẓallit f urqqas n Ṛebbi, ɛlayhi afḍalu ṣṣalati wa ssalam. Ukan ɣ lḥalqa n ddurad, ra gis nsawel f yan umdyaz ameqqran, yan unaẓur lli n bahra illan ɣ yat tizi iɛzzan, yan urgaz lli igan asertan ur ta igi anaẓur. Ilyat-n didneɣ ɣ ammas katin n lqist n Lḥaj Muḥemmad Ddemsiri. Iɣ kʷn issusm lxir ad, ad ur tettum ad teskrem iɛjab, tumma ictirak, wa tefɛil ljaras. Ukan ɛla barakatillahi nastaftiḥ, let's go. Lḥaj Lmsiri iga lkarim, ad as-iɣfur Ṛebbi, kullu ma immaqqar ayt Tmesɣwa d Ifesɣwa. Ssid ɣi netta yawi s Lalman. Thenniɣ tḥluṭar. Yesthennuyen taḥumar g rribab. Lḥaj Muḥemmad Ddemsiri, ad t-irḥem Ṛebbi, ilul-d ɣ useggas n 1939, lewraq llan gis 1937, ɣ ammas katin n uḍwar Tamessult, menṭaqat Ilbensir n Imintanut. Ar as-ttinin Muḥemmad Ajaḥud Albensir, ig yiwes n temɣart iggran n baba-s. Iṭṭaf sin aytmatn, Lɛarbi d Rqiyya, mmas isem-nnes Ijja. صوت النجوم تقدم الحاج محمد المسيري. Aytma d istma, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullahi. Ra nseqsa yan urgaz iga yiwes n umeddakel-nnes n ṭṭufula, ma igan lhiwaya-nnes. Lhiwaya-nnes netta Lḥaj Muḥemmad Albensir ma s-t-igan, iɣ trit ad gis talhallat, wa d as-tekrit tagella usngar d uɣu. Iɛezza dar-s tagella usngar d uɣu. Netta ula rruyes-nnes. Iɛezza dar-s lwalid-inu, akud aniɣ d uckan ar as-nskar tagella usngar, ar gis nittalhalla. As-yakka lxaṭer mliḥ, iɛezza dar-s. Lḥaj Muḥemmad Ddemsiri iga yan umedyaz lli bahra ityawssan, sawa'an ɣ uzemz-nnes ula ḥetta ɣ uzemz-ad. Iga yan rrayes lli isell ɣan f tterbiyt d laxlaq, isell ɣa f rrumuz ṭṭabiɛiyya, isell ɣa f tayri, f ddin, ula ḥetta f tsertant, yeɛni ssiyasa. Tili dar-s yan ttamayyuz ḥetta ɣ taqqayt-nnes ɣ gr rrwayes. Isell ɣa f uberrayn d waṭṭan n lmeskin. Isell ɣa f ucelḥi, isell ɣa f lluɣa n tcelḥit. Ig lhemm-nnes bahra meqqurn lḥuquq n tcelḥit. Yeɛni ɣid nẓḍar llan fennanin, zund Albensir d wiyaḍ aḍnin ḥ ammas n lɛalam, lli sawalnin f ammas n tsertit ḥ ammas n lmeḍmun lɣina'i-nsen. Albensir tiɣri-nnes tezri ɣ tmezgida, bba-s ira gis a ig ameḥḍar. Ilkem gis 20 ḥizb, lbeɛḍ ar ak-ittini issufeɣ kraḍ tikkal. Uhu. Zɣ ma imeẓẓi ur a ittgiwir, ar iqqra ar ittexdam, hati ɣ leflaḥt, hati ar iksaɣ dar medden. Lbeɛḍ n tikkal ar akk ittekka i tgemmi 3 chur bac ad d-yawi 100 ryal i bba-s ma s ad ttɛicen. Walayenni lɛaqel-nnes yiwi-as-t rribab d luṭar d tallunt. Ɣikan af ifta s dar yat tgerramt ad as-tefk imikk n lbaraka, tedɛu did-s. Nekcem ay ddaw, neftu s leqbayel lliɣ necca kra, neftu s lqubt, zzawit. Tili ɣinna tugrant ɣas bdan as-ttinin Lalla Faṭim. Nettat ad dis idwan. Nessiɣ, ad k-iɛawen Rebbi, ncallah, ad t-yaṭfi. Ula Leqran nefta gis niwrri, dar ولا تجادلوا أهل الكتاب, aɣ-tent neffuɣ neftu dax timuri. Leqran lɛaḍim aslan imimen. Ula ddhab ula zzin ufn ula mari. Ar irɣud i wada yaqra lɛilm. Iɣ iṣfa lqelb-nnes ityaqqen s isla. Ula ḥetta rrbiɛ d tarsmit lli ttilin dar rrwayes ur jju dars telli. Targa teddur d mamel. Rribab ar t-ineqqa. Rribab ar t-ineqqa. Isabɛu gis xnat lli s-nit umurak. Ar bahra ittexdam netta s iḍuḍan ad n tuẓẓumt, yak-sent. Ameggerḍ, ad t-ittaf nit alli. Lḥaj Albensir iṣawb rribab-nnes amezwaru, ar sers itqeccab, netta d imeddukkal-nnes ɣ yiḍ kullut. Ukan zik ṣṣbaḥ, iluḥ rribab s uknari, acku ttabaɛt lxedmt. Ssira lhawa ar dax tadeggat. Kargat taseggas, yawi tiɣersi s zzawit n Sidi Sɛid Ben Ɛli. Ɣakelli s-inna Lḥaj Muḥemmad Ddemsiri ɣ talɣat-nnes, tuget n tmedyazin darsent littijah n ddin, acku inker-d ɣ yan lmujtamaɛ mutaṣawwif. Yili ugdud niɣ d ljumhur, sawa'an ɣayd izrin ula ḥetta ɣila lli iḥemmlen timedyazt-nnes. Thenniɣ tḥluṭar. Yesthennuyen taḥumar g rribab. Aḥwac netta ur ad ids yaṭṭu, acku ɣakelli s a ttinin, iɣ n tufit ṛṛay s ittmekken, tissant is as izzwur aḥwac. Rrays amzwaru, mad itmun, illiɣ imẓẓi ɣ lbidaya-ns, huwa Ḥmad Amntag, ad t-irḥem Ṛebbi, inna isḥta ntta ad ɛud idi ad gh rrays. Ukan kadalik, aḍeggal-ns ḥta ntta iga rrays lli t-igan Ssi Ḥmad Bumdyan. Ad d ka iluḥ ḍḍrb. Ḍḍrb, ad t-id ka iluḥ inna nqaqḥ ugayyu-nu, ur smun ḥedd s luṭar, tiswit. Ḍḍrb inna t-iɛjbn ikk, inna ikka kkḥt, inna dda iɣli, ɣliɣ dids. Acku d rrbeḥ, wah, bnadem illi tkit 20 sana. Mani kra d-is ur d rrbeḥ. U awwal jawla iskr ntta d rrbiɛt-ns, hiya mn Lmuḍɛa s Umẓmiẓ s Mṛṛakc. Ɣinna ɣ nn immaqqar d yan urumi, yawi-t s Lalman sanat 1961, lweqt-anna ɣ isjjel lkasiṭa-ns. Lliɣ kcmɣ d Mṛṛakc, immaqqar d yan ssiyid ɣin ntta, yawi s Lalman. Ɣas mzal mi iɛedda ltis, yawi s Lalman. Ikk-n gis 3 chur. Yawi-d zɣin tajellabit nekki, snat lmwagn. U awwal waḥd mad d-iwin ssulima ɣ ssettinat s uḍewwar n Tmessult, ganin yan liẓar bahra meqqurn, kullu mad d-iḥaḍrn i ssehra n Dda Msiri, is a itferraj. Agdud-ns itabaɛ-t inna ka ikka, ithellu ɣ lmasakin, ithellu ɣ ddrawc. Kullu mad d-issafḍn kra n lmunt ɣ ssukkar ula ɣ watay, ula ɣ zzit, ula ɣ ccma, ula ɣ luqid, iferreq-t i lmasakin, niɣ d akk ixelleṣ. Ɣinna ḥedd id smun. Mn ɣinn ur sul salaḥ nekki tawrikt ula tarraysin ula walu, ṣafi. Iɛjb-iyi Lbensir, mun ḥedd id s ad d-yawi Ṛebbi sslam. Illiɣ d-ikka lḥijj, kullu mani s ifta itabaɛ-t s ugdud-ns. Ɣ sanat 1969 tuqeɛ-as lksida lliɣ gis irẓa. Ukan luqt-an ɣ bahra ityawchar bzzaf, ḥtta wanna t ur issn yiwi-yas-d laxbar. Luqt-an lliɣ irẓa ad d-iga asif, ig-d aɣbalu n umarg. Lksida-id ad as-ifkan ljehd, tefk-as tugt n luqt n ttesjil. Luqt lliɣ irẓa, iga-d asif umarg. Nekkini zdaɣ akk igawr iluḥ iẓuran. Ur illi ddwa n uɣlb rḥaqan ulaman. Amma bnnesba l rribab lli dars illan, iga win Lḥaj Muḥemmad Umurak, izzenza-yas-t rrayes Ɛebdellah Ben Dris Lmẓudi. It'aṭṭer Lḥaj Muḥemmad Dda Msiri bzzaf s rrayes Umurak d rrayes Mulay Ɛli ula ḥetta rrayes Muḥemmad Ṣaṣbu. Ig lwaḥid ɣ inaẓuren lli iskarn talɣat waḥdut, rribab waḥdut. Yeɛni iɣ a isawal ur a tsfelt i rribab. Tis snat ur a iskad rriḥ n wayaḍ. Rriḥ-ns waḥdut, lkalimat-ns waḥdutnt, lada waḥdut. Ay ur sul ḥtajjan ɣilas umawus. Ay ur sul ḥtajjan ɣilas umawus. Ukan ar ak-ttinin belli ikka-tt-in Lḥaj Muḥemmad Dda Msiri ar itmrrat ɣ talɣat-ns, ar n dars ttafat kigan n tmukrisin. Ɣikanna fatin ttafat ar ittusu ɣ umarg. Inna-yas yan ddur ssiyid lli ittkellfn s ttesjil n Urikafun ɣ Kaẓa, Lḥaj Hanna Ttuḥut, yan imik ifuɣ-d, inna-yas: Allah isxer, Allah isxer. Waxxa ɣikan ar d-itteffuɣ ttesjil, ar inzza zund aɣrum. Ar tul siggiln gumal, niɣ as ar s-tteqqen manaw ad d-iṭṭay lkasiṭ. Isjjel gis talli ɣ isawal tafransist, talli ɣ inna c'est parti, iɣ nsawal lɛarab, ar sawalen rrumi, ɣas nna ɣass-ad lxmisayat, nna ɣass-ad vendredi, tara ka wawal. C'est parti la mise au lwaḥar lmaḥal, on n'a pas de la tête, lɛaql la ḥiyat, je comprends pas l'arabe, aywa ma si tennit. Dax ttinint labḥat belli amarg n Lḥaj Muḥemmad Dda Msiri ur gis illi ttṣḥif, bimeɛna iɣ illa lxalal ɣ lwazn, ar fell-ak ittcekku ad tinit taguri n umarg bla tfaqt i yiles-nk ar itmrrat. Amarg n Dda Msiri ingadda kullu, imma ɣ a yili lmeɛna. D ur a isiggil a iḥfḍ amarg iɣ ira tameɣra, ɛla ḥasab nnawɛ n ugdud niɣ nnawɛ n ljumhur. Iɣ gan ṭṭelba, iskr-asn timedyazin n ddin. Iɣ gan ccabab, iskr-asn lkasiṭ n tayri. Amma ssiyasa, talli bahra dars iɛzzan, ar sers isselkam izerfan n ccluḥ i lmes'ulin. D nettat a s-ilkem lqimma ɣ umarg. Aḥ irẓa. Awad ukan nga urar ass n ljamɛa, ar ttilin imẓiyan ɣakud nḥ Lmamuniya, igun gis nttaḥ n liḥik sgr lksiḍa, ar dars ntekka, ar dars ntmun-as yan kraḍ rrwayes, kuẓ rrwayes. Neddu nekk dars. Ar dars ntekka illi ḥd iffaɣ, illi ḥd iffaɣ ḥ Lmamuniya. Tamedyazt n cciɛr ssiyasi tga zund lkud, ixṣṣa-k ad tesxedmt lɛaql-nk bac a s-tt-tfhmt. Ɣikad ay igan ttamayyuz. Ma s-inna, d mamnk a s-t-inna, d mami t-inna. Tli taruka n issalla umarg d lhemd asan ufellak, wala ya weddi hank ya satliɣ, wala gaɣ azu tajmaɛt. Walakin iwalun lemliḥ, ya zud ɣwilli mut s lmeɣdari. Nga zund aduk uḍu dara ɣad tili ɣin ilkmen ifergaten s iɣ iserwat. Nga zund axut izzit wasif n susyan igzn s turdan dar tiserwat. Luqt lliɣ tffuɣ lkasiṭa n uggurn lliɣ a gis ittini: Lliɣ tlkmt lxnct n uggurn irɣud ak Ṛebbi, lliɣ tka tufit, yiri gis bu lkrrusa 100 ryal. Ssaɛt annaɣ iskr yan tour s Fransa ntta d rrbiɛt nns, luqt annaɣ imun ntta d Lfukahi Ɛbd Rrauf. Ukan massn ilmma laxbar nnan ak ma isjjl lkasiṭa ayd n uggurn. Frrqn ilmma les recherches f ddiwanat, nnan ak irwl s Fransa. Luqt lliɣ d igguz, zzugzn ntta d tḥiḥit mqqurn, hati ntsulsul. Zzugzn ntta nxsla. Imun did-sn ssiyyid, iḍmn-t ɣ dar la DST, nna-as ɣwad nkka ra t-iḍmn. Ur iri ḥtta mani, iɣ d Agadir as istram, hati ra dar ins, ar zik ṣṣbaḥ tawim. Da s iqqim ɣir ammas Id Baha, darin ra ssin Mulud. Inna-yas a illi nniḥ Ugadir, inna-yas nekk hati ssneɣ is ra yuɣil. Inna-yas a illi nniḥ Ugadir, ad daḥ nniḥ ɣid ɣil ɣil. Inna-yas nekk ur a tɛibeḥ lmalik, ur a tɛibeḥ ccɛb n Lmeɣrib, ur a tɛibeḥ ḥtta lḥuquq nneɣ tcelḥit kan s iggil nekkni. Ntta isnka ifjjijn ntta ula tiḥiḥit mqqurn d lfrqa nns. Nnan-asn luqt nna d ikcm ɣwad amẓaṭ, hati ar ittɛyyab ddawla. Lmuhim lliɣ isala lfjuj ikcm-d ɣ Fransa, amẓn-t ilmma la DST ntta ula tiḥiḥit mqqurn. Zrin direct s Ugadir, kkn ɣ lkumisariya 24 saɛa. Ixṣṣa ak a ẓrt imi n lmaḥkama lliḥ ra izru Lbensir manik a tga s ixeddamen d ibeḥriyen d bulmuturat, is ddaḥ iwin lɛesker ar daḥ ittferraq bnadem. Qeddmen Lbensir, irẓm-as d lukil, isker direct s dar Jamɛa Ziki, yiwes n ultma-s ɣ ddcayra. Inna-yas Jamɛa hati dari yat lḥelqt, agunna tsunfit tackit-nn. Jamɛa Ziki iɛlem agdud-ns is ra dars yacki d Msiri. Iffi-d lqewt n lbacar, ha ṭṭumubilat, ha lmmaṭer. Teqqen ilmma circulation ɣ ddcayra, kra ibidd, kra iɣli s uzur. Tacki-nn ilmma ssulṭa, amẓn-t dax wis sin ladwar. Mnɛn ilmma lḥlaqi ɣ ddcayra bsbab Lbensir. Isqsa-t ɣilli ḥ as inna, ɣilli ḥ tella trgwa ccluḥ a t-iwalan. Wala inni bzzizzin wa s iyi tikkis, nga lmeskin ntta gan xali-s uwayur, wala inni ra ṣṣul ibrrem axxut issellum, wanna iwin ar iggi skern srs akal. Isaqsa-t lḥakem ɣilli ɣ as inna, inna ɣ tella trgwa ccluḥ a t-inn iwalan, ukan d imik n iwaliwn lli kullu ur ittufhamen. Skern-as ilmma ttrjama, dafɛen fell-as tugt n lmuḥamin, mn ɣakudan ittwjha s luɣniya ssiyasiya. بارك الله فيك. الله يصلح. الله يصلح. بارك. Lxedmt lli kullu dars iggran tga-tt ssehra ɣ Ugadir. Luqt lli ɣ imriḍ ur iẓḍar a isafr wala inni ikafḥ izri ssehra ɣir-s yan Bzziz. Xtanna iggran direct sbiṭar, luḥn-t lklawi. Luḥn-t lklawi, ur as ur ttṣeffant, skrnt-as nnazif ḥ ddmaɣ, iḍr, luqt lli ɣ tusi tumẓt txaṭṭayt, tḥuṭṭu, tḍar-is tḥuṭṭu, asin-t, awin-t s lklinik la CNSS. Ikka ɣ lklinik 20 yum. Ssaɛt-ann illa did-s Brahim Amẓmiz bu tallunt, ass n ljamɛa, 11 ɣ chr 11, 1989, yallah tffuɣ dars illi-s mẓẓin, s iɣ immut, رحمة الله عليه. التاريخ 11/11/89، nsawel ḥ ammas n Lmusawi, ar yat luqt taqriban ini dar 11:30 ɣmkan ifa waḥd lxabar بأنه han Muḥemmed Lbensir a t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt. Kullu lxir ad lli ɣ izri, ifl-d gis taqriban uggar n 566 uɣniya wa qasida. Ikwn gis tugt n rrways. Luḥdat iṭṭaḍ naqsim ṭṭawli. Ukan rad dax nzri s dar gmatnx lustad u lbaḥit lamaziɣi ɣ mananaw n rribab lli d ifl Lḥaj Muḥemmad Ddmsiri. Rribab ifl-d sin. Yan lli mu igan nqqurt, qimt mzyan s nqqurt, ifl-d wis sin, walli mu tfrɣ, walli mu ila ṭṭart-ns agiwal, d walli mu tur ila, acku illa dars yan tfrɣ ṭṭart-ns, yan ur tfriɣ. Ɣilad tlkm lwqt n nnihaya n lqissa n Lḥaj Muḥemmad Lbensir. Yat a mi ttuhamx, ssllum lli f isawl wa Lbensir, hati nkni ukan a f sul ibrrm. Flɣ-kwn i lhna d ṣṣaḥt d wafulki. Wassalamu ɛlaykum.